mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pa na dalil na yung pinatawag na iman, ang tagbibina, ang utaw na tagbista yung iman. Sa Allah na mauri. Sa Allah na mauri. Ang mga Muslim na amang kanaraka. Ang mga Muslim na amang kataraka. Na apagsad ng mga taga-surga sang surga, ang mga taga-surga, aanapon nilan itong mga yamang kainagad nilan sa dunya mag-ibada. Itong yamay nagadan magsambay ang pirmi ng jamaa sa masjid, yung magkainagad ng pirmi o seminar, magkainagad ng pirmi mga minini na katipon, magkainagad ng pirmi sang madrasa niya gapangadi, ubos ng mga yamang kainagad ng sampag ibada, aanapon nilang adto sang surga, nawan lang apang kita. Agaw sa magawsip sa Allah Ta'ala, ya Allah, si Fulan, inagad ko magsambay ang ningaon, inagad ko mangadi, inagad ko nangawa namin anong sila ng akita adisang surga. Na uno yang alaw ng Allah subhanahu wa ta'ala sinyan alaw, akhriju man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardalin min iman. Kadtulaw nan kamusan naraka. Aw kamangalaw nan palugwalaw nan mayo itong mga utaw na iyan pasang puso-puso yang aber sandangaw da na pagpamaratyaya sa Allah. Sandangaw na pagpamaratyaya. Mana yung iman, ang dakwa, ang tagbibi. Magkatas, magkatagbibi. Pantagsin yan nagugudanan, uno yung mamakamang tasin yan. Isa na mamakamang tasin yan, magpili kita ng abayo-bayo na lisang dunya. Magpili kita ng amigo na inagadan sa dunya. As a Muslim, choosy kita pagdating sa pag-amigo. Kaysang allaw na mauri, ang mag-amigo sa dunya, magabinasulay sang allaw na mauri. Magakinalabanay kundi sabab mo yung ibada gawa sa Allah Ta'ala. Kundi sabab mo wagaw ko pagagabak ng ipangharam ng Allah Ta'ala. Kundi sabab mo gawa ko pag-aapil sang umupaasan. Yung iba wagaw ko pakaringaw sang Allah Ta'ala sa mga obligasyon ko. Unang lang ng Allah Ta'ala, al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu. Sinyan lang na allaw, yung mga best friends adisan dun. Sa allaw na mauring, yung mga mag-amigo, magkalaban lang na. Illal muttaqun. Yata bialaw nang sa mga utaw na iyan kanilang niyang alik sang Allah Ta'ala. Mana itong mga yan nagkaamigo alisan dunya. Sangan ng agama Islam. Sangan ng pagpamarataya sang Allah Ta'ala. Ito yung pag-amigo na dunya akhirat. Agaw gani si Hasanul Basri. Si Hasanul Basri, imamut tabi'in. Imam ng mga tabi'in. Amay ka, inyang hadith na inyang, yani amalambit na kagay na kamangalong nan mayo sa naraka. Itong mga utaw na ampay abersandangaw da na pagpamaratyaya na yan nagto sa naraka inyang mga inanapay da sa surga. Ay nagad man namin ito si Kwan wenda ito waman lagi di sa surga. Unilaw ni Hasan al-Basri lawnan kung makasid si Hasan al-Basri alim ulama yung mininiga indo ng agama imam ng mga tabiin o ginuning lawnan sa mga utaw kung makasid kamulaw ng sang surga aw di mayulong nan ako kitaon tabya pag-usip kamo sang Allah Ta'ala wen si Hasanul Basri na yaga patadun kanami permi makapantagtan mo ya Allah yaga indo kanami ng agama mo yaga indo na insap ko ng pag-agama wa nami akita aw pagtiyaw si Hasanul Basri sinyo na po so importante yun diyang pagpili ng